Okay, 1, 2, 3, go! Wow! Tanda kay Lolo ba? Do si Reno, tanda siya maglangoy guys, oh. So guys, taob subong 1.5 and then video tadiyo makwanta malagaw-lagaw tadiyo. Tungkad ka, you know how to swim? Nabaw lang guys. Then we'll go straight dito sa may floating balsa. Okay, dito na malabay sa may dalawang sang simentado trail. Oops. Indeed. Sorry lang ko guys, no. Gaubog-ubog. Dito sa may Eco Trail or Pasel Eco Trail. Barangay 6A. Dito sa syudad sa Victorias. Today is Sunday. Ano mo ni guys, no? May eksena natin. No? Grabe ang current. Dito sa may floating balsa and then araamon guys, oh. A cottage. Ari mga mangroves. That serves as one shed. Water shed, no? Dito sa may Pasel. Just wow. Wala ka nami. Sorry lang yan guys. Charot. Okay. Oh, kalapis ang view natin. So amazing. So refreshing. This beautiful Sunday morning. Dito sa syudad San Victorias. So entrance fee guys for only 10 pesos. And you get to enjoy this beautiful place for for relaxation. If you want to spend some time, meron man guys nga may resto, manager sila. Then they serve food at a very affordable prices. O rin na guys, so sa may floating balsa na sila aga. Wow. May tao. Para guys, so. Para guys, so, ang floating balsa. Masaka tadiyo Hindi ko kabalo magsaka, guys. O saya kabalo saya. Kabalo ka magsaka? Paano man? Amo. Malalim. Amo tomato akong saka, di. Para lang baka. Orin ako. Nalala ko sa may balsa. Diba? Sa may floating balsa. We are here sa floating balsa dito sa Eco Trail. Para sila. Koy! Picture ka, Koy! Picture ka, Koy! Dari! Siyempre ni Madul ang pani aton nga signature nga picture basta mga maamon. Tawan nyo pala guys, so amazing! Look everyone, so beautiful. Balsa kita at the moment. No, diba? Grabing tao, subong. Medyo taas, but carry. Makakuhaan ka pa. Makatawag na. Tampisaw. Sila kayo mga bata, oo. Kaya nila. Ako yan, hindi. Charing. Lakat na kalaon ka mo to. Diba? Andrew! Sean! Hi, Sean! Hi! You know how to swim na, Sean? Sige, be. 1. Adlo ka pa. Okay, 1, 2, 3, go! Wow! Tanda kay Lolo ba? Do si Reno, tanda siya maglangoy guys, oh. Yung swimming lesson, nasa daan. Swimmer na, footballer pa, singer pa, get. Sana all. Nakoy na. Oy! Ay.
Tagiya ka pa, no? Toy, tagiya ka balsa. Balsa.